Dikdaba manderang mitap sandeko NPP-ko jegalchina namnikjachina indiba chingnade, Chingade namnikai dongo. Chingade namnika, chingna. Kusi ong·a biko mandekoba name nika an·tangde. Chingna ka·sae dakchakatani gimin. Hai, ripengrang. Changsatai na·simang sakantikon ia gitalgipa video-na rimchaksoa. Ripengrang, da·aloba anga na·simangna ge·sa video-ko ra·bataiaha. Ian mai dakgipa video ong·genchim? Da·alba ian Gambegre songni nokdang ge·sani manderangni election-ni bidingo aganatgipako anga ra·baenga. Unigimin na·simang niangbo bisongara mai dake aganenga. Na·simang skanggipa video-ko name bon·e knae ra·angchengbomo. Andikenode chinga sana phone-gen aro sako chinga namnika aro sawa chingna namgniko on·ata, chinga da·on agananggenmo. Chingna jean chingna ka·sae chingni nokgri jamgri ong·ako, chingni ua mikka selako, tin-gri dongako, tin maram cha·ako nike ka·sae on·atgipana chingade phone-gen. Ian candidate-an ong·a. Mitap Chande. Mitap Chandemo NPP-ni gita, NPP worker-rangni through chingna, chingni nokjam donggijako nikemingna chingna ka·sae NPP-ni through chingna tin-ko bangni on·ataha, chinga bilongen mitela aro kusi ong·e chinga puna gita chinga ku·rachaka. Jekdaba manderang mitap sandeko NPP-ko jegalchina namnikjachina indiba chingnade, Chingade namnikai dongo. Chingade namnika, chingna. Kusi ong·a biko mandekoba name nika an·tangde. Chingna ka·sae dakchakatani gimin, chingna tin bangni on·atani gimin, chinga ka·sae puna gita ku·rachaka chingade. Jekdaba inkan manderang jekdaba saikan, jekdaba party namjanjakan, namjankan. Indiba ide mandeha namjamo, party-de nama, indiba unigimin chingade phone-ataigen, chingna ka·sae je party-an chingna, NPP-ni gita chingna tin-ko on·ata, chinga una phone chong·motgen, phunan phone-genmo. Ripengrang, na·simang da·o chu·gimik bisongni agangipa kattarangko knarikna gita man·aha. Ian maini gimin bisong aganaha. Gambegreo by-election ong·enga. Iani gimin bisong aganangaha. Bisongni nokdangni gitasa bisongde aganenga. Area-tang gimik Gambegreni manderangkode aganjaengamo. Indiba bisongni nokdangni gita bisong kusi ong·pretenbani kattarangko aganataha. Ian bisong da·o sana badia party-na on·na miksongengachim, uko bisong janape aganangaha. Ian bisongde NPP party-nan on·aigenamo. Maina da·o bisongni mamungnaba choligija nokgri jamgri ong·eming tin busu, tin maram cha·arango dongchakmiting somaio bisongni ia indakgiparangko dakchakaniko nangmiting somaio tiktak Madam Chandeara bisongna tin-ko on·atahana. Uni gimin bisongde Madam Chandekon galna man·jawahana. Madam Chandenan on·aigen chingade. Jawaji dakeba aganchina, jawaji dakeba chonnikchina, chingade Madam Chandenan on·aigen ine bisongde aganatengamo. Ue beben ong·chongmotamo, maina namako dakgipana namako dakskana nanga. Ka·sae dakgipa mandena ka·saskana ma·sinade nangchongmota. Ian dake namako dakgipana, nama gandako dakgipanasa Isolba ka·saa aro Isolba namnikamo. Unigimin je mandean namako dakaha, da·ani gita candidate-ba ong·bo, ba je party-ni mandeba ong·bo, ba jeba ong·bo, namako daka ong·ode biko mitelskana aro bina namako dakskanade an·ching nangchongmota. Unosa an·chingna mikkangchi Isolni patianioba, ba je mikkangchi miksonganioba an·ching name aro sronge aro bang·a patiangkoanikoba man·angna gita amamo. Unigimin namako dakgipa mandena ka·saskanade nangchongmota. Anga changsa saksa mandeni agangipa golpoko knaengachim. Saksa pamong ba father-ni agana. Uno biara ia saksa mandeni ramao gari man·jaenbani chadenge dongako nikengachimmo. Ia mandede gari man·jaesa chadenge dongenga ine ia pamongde ma·siahanamo. Indakenba ja·manode bikode ia pamongan gariko rakkienbani na·a bachina re·na am·enga ine sing·ahanamo. Indaken ja·manode angade angni songchina re·enga, da·o gari man·jaen dake dongenga ine bide aganahani gimin ia pamongde hai, Aming baksa re·bo, ineming gate ra·angpahanamo. Gate ra·angpahana. Iani indake gate ra·angpani ja·mano re·ange, re·ange, re·ange ja·manode bini biapona soknachipamo, biaptango ong·gonahana ia mandede. Indake ja·manode ong·gone dongrikaha, ong·gone dongrikon biade ia pamongkode biko je biapona sokna nangenga, an·tangni biapona. Unono sokahani gimin ong·gone dongrikaiahana. Indiba ia pamongkode nang·ni indake ka·sae angna dakchakanina mitela. Miteljok nang·ko pamong inemingba inrikjahanamo. Biade, anga sokjok namjok. Ia da·ode angaba altubae sokna man·jok, inanisa biade kusi ong·ariming ong·gone dongrikaiahana. Mane pamongde chanchiahana ia mandede mai dakgipa. Indita chel·bea ramoni anga biko gatbae donjok. Unomangba bina ka·sae dakbagipa mandeko mitelna ma·sija. Mai dakgipa mande man·cha ia, inenbani chanchienbani. Ia mandede kakketgipa mande ong·ja. Namako dakgipako mitelskana ong·ba ma·sigijagipa mande ine chanchienbani pamongde aro bini donggipaona gariko back ka·e re·angtaiahanamo ia pamongde. Inikode ja·manode mai dakjokna. Ia pamongde aganahana ia mandeko. De, gario ga·taibona, gario, ine aganahana. Angade sokahachimde. Angade sokahachimde, ine dal·a dake agana iana romo bide. Angade sokaha, ga·na nangjaojok, angade ga·jaojok, sokahajok, sokahajok ine dakaianamo. Da pamongde agana, de ga·bo, ga·bo, ine aganahana. No bine, de ga·bo, ga·bo inani gimin bide, ia mandede gariode ga·na sikkuengana, indiba biaptangona sokahani giminsa ong·gonana. Indiba pamongni ga·bo, ga·bo ine aganani gimin, de indakode na·a ga·bo ine aganode ga·kuaigen ine ga·angpadakahana. De ga·paani ja·mano pamongde, jede biapo biara gari man·jaenbani chadenge senge dongengachim ua biapona ia pamongde mandeko salangeming ong·gonataiahanamo. Bini donggipa biapona sokangeming ja·manode pamongde ia mandeko ong·gonataiahana. De na·a ino ong·gonbo ine aganahana pamongde. Indake ja·manode bini ge·etani gimin ia mandede ong·gontaiahana. De angade da·sion ianoni angachimde. Da·o maina angko ino sabapinjok ine ia mandede ka·na dake aganbaianamo ia pamongkode. Una pamong aganahana. Namako dakgipako mitelskana ma·sigijagipa mande na·a unon donga, unon dongrikbo. Anga nang·ko indita chel·bea ramaoni nang·ko nang·ni biapona sale ra·angjok, indiba na·a mitela ine mangmangba agana ma·sigijagipa mande na·a dongrikbo iano ine aganahana pamongde. Ine ja·manode ia mandede suk ong·ja dakenbani, o, ine chanchiming anga gualaha pamong. Angko kema ka·bo. Ia angna nang·ni kakket ong·e ka·sae dakchakanina nang·ko mitelna gualaha pamong, angko kema ka·bo ine ia mandeara aganahana. Uni gimin pamong bina aganahana. Oe, mande nang·na je namakoba dakbo, namgijakoba dakbo na·a mitelna ma·sina nanggen. Indakgipa nang·na je mandeba namgipa kamrangko dake on·ode, na·a uko mitelskana gualnabe. Hai ga·taibo ine aganenbani bini biapona salbae donangpilana ia mandeko. Unosa ia mandeara an·tangni gualaniko ma·sianamo. Angan gualaha da·nang pamongko mitelnaba. Indita chel·beoni bia angko salbaha. Indakgipa biko mitela pamong ine namangba gualaha. Inenbani bia chanchinbani. De mitelani pamongni indakodene. Anga mikkangchi ian dake namako dakgiparangko mitelna gualjaone pamongni ine agana. De namjok, nang·ni indake gisik ra·anina, na·a mikkangchi saoba maiba namako daka ong·ode, na·a uko mitelna gualnabe ine agane donenbani pamongde re·angaiahanamo. Ia indake ong·amo. Je an·chingni songsul noksulni mandeba ong·kan, nang·ni jongska adatangba ong·kan, nang·ni ma·apaba ong·kan, nang·na namako dakgipana mitelskana aro namako dakskanade gualna nangjanamo. Da·o biaba, da·o bisongba noktang gimikan aganenga. Chingade bang·jaoba tin on·ako biniko ra·jok. Madam Chandinan on·aigen ine aganenga. Unigimin ian namjok chanchianide. Namako dakgipanade ka·saskanade nangchongmotamo. Da·o bisong noktangna tin ban·gniko on·atamo bang·jaoba. Indiba iako chu·ong nikgija bachinaba, tet, bia anga biniko tinko man·ahajok, gipin on·aigen ineming haida chanchinaba donga ba sakgipinba on·naba donga. Indiba Isolchikoba an·chingde niatnade nangaigenmo. Iako dakoara, andake togioara, angkoara Isol namnikama namnikjaoma, ukoba an·chingde ia Isolchikoba niatna nanggenmo. Unasa an·chingni dakna kakket ong·e dakna nanggipa kamrangkode ma·sigen. Haida togede dakna man·enaba donga. Indiba mikkangchi an·chingni janggi tanganio sakgipinko togeaniara aro sakgipinni ka·sae dakchakaniko ma·sichakgijaniara, chu·ong nikgijaniara, kakketgijaniara, an·chingni mikkangchi janggi tanganio mai dakgipaona re·anggen. Ia andakgipa nangjagipa kamrangnara an·chingna mikkangchi patianiko, dakchakaniko, sakgipinni nama dake on·aniko man·angkugenma, ma man·angjaojokma. Ianigiminba an·chingde chanchiate ninade nangaigenmo. Unasa an·ching kakket ong·e rama re·aona aro namako dakaonade sokangna gita man·gen. Unigimin da·o bisong noktangni chanchiani namen namjok. Anga an·tangde kusi ong·chaka. Maina da·o bisongna bang·jaoba tin ban·gniko saksa mande on·ataha, ukon gisik ra·e bisongba kakketko dakna am·engamo. Jedake da·sio agangimin gitan ka·sae dakgipa mandeko mitelskana, dakchakskana, ra·doskana nanga ingipa pangchake bisongba tin ban·gniko on·atana bisongba Madam Chandinan on·pana am·engahamo. Ian nama kam, indaken an·ching daknaba nanga. On·na miksongjaode aro namnikja ong·ode, an·ching je dakchakanikoba ra·chaknaba nangja, on·naba nangja, mo. Namnikani aro miksongani dongosa, angaba nang·nan on·gen ine namnikani dongosa, ra·naba nanga aro on·naba nanga, mo. Iako aganatengon haida saobade sanaba side ka·e aganani on·naba donga, indiba angade indake ong·ja, maina angade bang·bata video-on darangkoba side ka·ede aganja. Unigimin namako dakgipanade, namakon dakskana nanga, ka·sae dakgipana ka·saskana nanga inesan angade aganatengamo. Dakeming ripengrang, anga bini agangipa video-rangkode chu·gimikde ra·baja. Unigimin na·simang chu·gimik nina sika ong·ode bini channel-chi re·angbo. Bia bini channel-ko joton ka·gen ine bia donahamo. Joton ka·gen ine bia an·tangni channel-ko dona. Na·simang bini channel-chi re·angeming chu·gimik bisongni agangipa kattarangko re·ange nibo. Anga description-o link-ko on·atenga. Na·simang re·ange nibo. Aro biaba saksa YT-o kam ka·gipan ong·a. Unigimin na·simang binaba dakchakatchimbo. Maina biaba an·chingni ripengan ong·a. Na·simang bichi re·angenbani, bini video-ko bon·e nienbani, binaba support ka·e donbachimbomo. De rangsan da·alba video-de bisongni noktangna kusi ong·chakgisa angade ia video-ko ra·baia. Unigimin na·simangni chakchike ia video-ko nisoanina sakantikon mitela.